Sayın izleyiciler, bir salı akşamı daha sizlerle Suyun Sesi programında beraberiz. Bu haftaki konuğum Zeytin Platformu Sekreteri Sayın Mehmet Emin Sanlı. Sayın Sekreterim hoş geldiniz. Hoş bulduk Rüstem Bey. Kendisi aynı zamanda benim meslektaşım, Ziraat Yüksek Mühendisi. Zeytin Platformu ve zeytinle ilgili birçok konularda sohbet edeceğiz. Sizler de bizi izleyeceğinizi zannediyorum. Sayın meslektaşım, evet. Böyle bir platformu kurmanın önce bir kendinizi bir kısa tanıtın da. Evet, ben Mehmet Emin Sanlı. Evet. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Şu anda Tarım Bakanlığı GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde görevliyim. Daha önce de bir Harran Üniversitesi'nde 17 yıl öğretim görevliliği hizmetimiz var. Tabii sizlerle de gıyaben tanışıyorduk Rüstem Bey. Ayrıca 90'lı yılların efsane Tarım İl Müdürü ile program yapmaktan dolayı da mutluyum. Ayrı bir onur benim için. O sizin iyi şeyiniz. Şahsen tanışıyorduk, gıyaben tanışıyorduk. Şahsen de tanışmak bugüne nasipmiş. Biz tabii Urfa'da yıllardır sürdürülen bir belirli bir üretim deseni var. Yanlış bir üretim deseni var. Her tarafa çılgınlar gibi pamuk ekiliyor. Evet. Yani bir tarım kenti düşünün. Maydanozunun nanesini Mersin'den, İskenderun'dan getiren, domatesini Tokat'tan getiren böyle bir tablo içerisinde. Biberini Ürdün'den getiren. Ürdün'den getiren biberini, yani Urfa için bizim için hiç olmayacak bir evet. şey. Zeytinin ana vatanında zeytin üretiminin çok yetersiz olduğu, yani zeytin adeta burada şu anda, yani dışarıdan gelenler yol üstünde birkaç zeytin ağacı görmüş geçen bazı dostlarımız. Hayret ettiler, yani Urfa'da hayret etmişler, ağaç varmış, meyve ağacı da varmış diye. Halbuki zeytinin ana vatanı ve tarihte de baktığımızda buradan Viranşehir'e kadar o şu anda kıraç gördüğümüz muattal durumdaki, atıl durumdaki o verimsiz arazi aslında zeytin ormanlarıymış, zeytin plantasyonlarıymış. Göbekli Tepe'de malum hala zeytin işleme araç gereçleri çıkıyor. Bir de dediğim gibi olayın ekonomik boyutu var. Yani Türk tarımına, Urfa çiftçisine nasıl yeni koridorlar açabiliriz? Evet. Yeni üretim desenleri, yeni ürünler, yeni pazarlar adına. Yıllardır bunları biz aramızda konuşuyorduk meslektaşlarımızla sizin gibi. Neticede kıymetli bir ağabeyimiz İhsan Şen Ocak hocamız, o da Harran Üniversitesi eski sekreterlerindendir. Evet. Mimar ağabeyimiz. Aynı zamanda şehir plancısıdır. Bir araya geldik, böyle sizin gibi doğa dostlarıyla neler yapabiliriz onu konuştuk. Bir platform oluştu. Birçok kurumun desteğiyle tabii oluştu bu. Güzel çalışmalar koyduk ortaya. Paneller yaptık. Belirli bir farkındalık oluşturduk zannediyorum. Domino etkisi oluşturdu. Birçok sayıda çiftçimiz zeytine döndü. Evet. Tercihini zeytinden yana kullandı. Yine şu anda sevinerek izliyoruz. Şanlıurfa'ya, tek tek dağlarına, başka yerlere Sayın Bakanımızın da büyük katkılarıyla, duyarlılığıyla yeni zeytin rekreasyon alanları, plantasyonları oluşturulacağını duyuyoruz. Bunlardan tabii mutluyuz. Tabii bununla birlikte çalışmalarımız yetersiz. Çalışmalar çok yetersiz. Çünkü çok büyük bir potansiyel var. Zeytinin ana vatanındayız. Türkiye'de bir numara olabilir. Evet. Urfa zeytinde. Bunun yan kolları da gelişiyor. Yine platformumuz üyelerinden Sayın Mustafa Gülpınar. Kendisi geçen yıl çok önemli bir tesis açtı. Evet. Zeytin işleme tesisi açtı. Yağ çıkarma, yağ atölyesi diyelim. Ve birinci kalite yağ çıkarıyorlar. Yani böyle büyüyen bir domino etkisiyle yan periferdeki kollarıyla bu sektörün kalkınmasına inşallah katkıda bulunuyoruz zannediyorum.
Yani platformu bu şeylerle, düşüncelerle tabii, münazaralarla çok kurdunuz. amatörce kurduk. İhsan Evet. Hocam zaten konuğumuz olmuştu. O detaylı anlatmıştı. Yani ağaçlandırma adına bir de orman diyorlar. Yani o da yanlış bir terim. Orman Evet. olması için bir yerin 300 yıl geçmesi lazım. Akarsuyu, çeşitler olması lazım. Ekosistemi olması lazım. Kuru çamlar, kuru çamlık diyelim. Alanlara da ormanlık alan deniyor. Urfa'da zaten yok rekreasyon alanı. İşte bir kuru çamlığımız var. Evet. Gölpınar tarafındaki malum. O da büyük bir baskı altında. Çevreden muhasara altına Tahrip alındı. ediliyor. Tahrip Evet. ediliyor. Ekosistem, ekolojik çeşitlilik çok yetersiz. Yani şu anda Almanya'da mevcut ormanlara bile Rüstem Bey alıç gibi yemişli ağaçlar ekiliyor. Evet. Malumunuzdur sizin. Bizi izleyen doğa dostlarına burada iletmiş olalım. Mevcut ormanlık alanlara, yani binlerce yıllık ormanlık alanlara bile Tübingen Ormanı gibi falan Evet. alıç gibi yemişli ağaçlar ekiliyor, çoğaltılıyor, dikiliyor. Amaç oradaki kuşların çoğalması. Kuşlar çoğalınca zararlı kurtları, sinekleri yiyor. Bir ekolojik denge oluşuyor. Bizde tabii kuru çam her taraf. Meyvesi yok, ekonomik değeri yok. Yani odundan başka hiçbir keresteden başka değeri yok. O da tartışılır. Ufak bir izmaritle koca bir çam ağacının İpek yolda şehrin ortasında cayır cayır tutuştuğunu ve gelen geçenlerin ceketini vuran, su döken balkonlardan buna rağmen söndürülemediğini gözlerimle gördüm. Çok çabuk tutuşuyor. Yani Allah muhafaza ben buradan yetkilileri de şu anda şimdiden uyarıyorum. Gerekli tedbirler yetersiz bu Gölpınar'daki o Evet. çamlık alan içinde. Yangın yolları vesaire yok. Su rezervi yok herhangi bir şeyde. Maalesef. Dolayısıyla ben daha önce de Tema Vakfı'nda buradan selam olsun İlhami Günbey'e, beyefendiye. Onun başkanlığı sırasında biz de Tema Vakfı Yönetim Kurulu'ndaydım Evet. Şanlıurfa. Orada da ilk defa bu fikirleri dile getirdiğimizde kabul gördü hamdolsun. Yani nitekim 97'deydi zannediyorum Çanakkale ormanları Evet. yanıyordu. Çanakkale yangınında yangınlar kayın ağaçları sayesinde durdurulabildi. Evet. Yani o kızılçamların önünü alamıyorsunuz. İtfaiye helikopterler yetersiz kalıyor. Hem tutuşma tehlikesi hem ekonomik değerinin olmayışı dolayısıyla bunun Urfa için uygun bir şey olmadı. Yani şimdi baktığımızda peyzaj düzenlemesi için bile anlamsız bir ağaç Evet. çam. Bütün meslektaşlarımız, doğa bilimciler bilir. İğne yapraklar tundra bölgesinin ağaçlarıdır. Evet. Yani kutup bölgesinin reçineli ağaçlar. Şimdi bu bizim bölgemize uymuyor. Kök gelişimi yetersiz. Çam kütüğü gibi devrildi lafı vardır bizim Evet. atasözü. Çok çabuk yıkılıyor. Ömürsüz. Dolayısıyla zeytin daha uygun bir peyzaj konstrüksiyon malzemesi. Hem 24 ay yeşil. Evet, her dem yeşil. Evet. Hem ekonomik, müthiş bir ekonomik değeri olan, aynı zamanda bölgemizde bilinmeyen bir şeyi, zeytin ağacının yaprakları da hayvan yemi olarak Evet. kullanılabiliyor. Yani her açıdan değerlendirilebilecek bir biyolojik konstrüksiyon malzemesi. Biz bu zenginlikten niye mahrum kalıyoruz? Yani alınacak aslında Orman Müdürlüğü'nün, Orman Bakanlığı'nın Evet. alacağı birkaç basit karara bakar. Bu konularda çok geciktik. Bunun için tabii sivil inisiyatif lazım. Yani biz mesela Tema Vakfı'ndayken, buradan o dostlarımızı da selamlayalım. Yani devletin tek başına diktiği fidan sayısının kat be kat fazlasını biz sadece ufak bir Urfa'da gönüllü kuruluş Evet. dikiyorduk. Şimdi aynısını hamdolsun Zeytin platformunda başardık, başarıyoruz inşallah hep birlikte. İnşallah. Yani böyle bir gerçekliği var zeytinin. Dediğim gibi yani yabancı ülkelerde de buna büyük şey var. Şimdi ben bir şey soracağım. Evet. Biliyorsun bizim yöremizde Antep fıstığı veya diğer adıyla Urfa fıstığı bahçeleri alabildiğine çoğalmış. Evet. Bunların bir çiftçinin tüm
tarlasının Antep fıstığı ve Şanlıurfa fıstığı ekmesi risk değil mi? Evet. Yani bir don tehlikesinde, bir dolu tehlikesinde tümüyle o yıl ürün alamıyor. Halbuki bahçe tarlasının bir miktarını Antep fıstığı, bir miktarını zeytin ekse her yıl ve değişik periyotlarda oldukları için dondan, diğer şeylerden korunmuş olarak bir gelir elde etme imkanları daha geniş değil mi? Kesinlikle çok doğru. Bu iktisadi açıdan böyle işte yumurtaları sepetlere bölme olayı. Bir de fıstık taktik bir ürün belki ama zeytin stratejik bir üründür. Evet. Yani bugün çok boyutlu düşünmek lazım. Hem hayvancılık açısından yaprakların büyük yem şeyi var. Hem tıp endüstrisine, ilaç sanayine ham maddesi. Yapraklarında oleropin var malum. Diğer taraftan diyelim Allah muhafaza Türkiye'de bir muhasara altına alındı. Evet. Zeytinyağıyla tanklarınızı bile çalıştırabilirsiniz. Evet. Yani dizel motorları. Bu Güney Amerika ülkelerinden birinde yaşanmıştı. Kuşatılınca oradaki işte mevcut statüko Hindistan cevizi yağıyla araçları, jeneratörler çalıştırdılar. Yani böyle bir yönü de var. Hem tıbbi, sıhhi açıdan yani bugün çok genç insanlara stent takılıyor. Anjiyo yapılan insan sayısı sokaktaki herkes anjiyo yaptırıyor. Yani böyle bir enteresan durum içerisindeyiz. Halbuki kalp damar hastalıkları için zeytinyağının müspet etkileri tartışılmaz. Bunlar ispatlanmış şeyler. Yani hem sağlığımız için hem çevre güzelliği için zeytin vazgeçilmez bir malzeme, Allah'ın bir nimeti bize. Bundan değerlendirmek lazım, istifade etmek lazım. Tabii bunun için şey de lazım, yani sivil inisiyatif de lazım. İşte ben de orada size soracaktım. Yani Zeytin Platformu olarak en belirgin sivil inisiyatiflerden birisiniz. Bu alanda ne tür çalışmalar yapıyorsunuz ve ne çalışmalar yapmayı düşünüyorsunuz? Evet, yani biz öncelikle zeytin ağacı fidanı sayısının yetersizliğini gördük. Evet. Yani bir arkadaşımıza lazım etmişti. Urfa zeytini ben illa iki fidan üretimi yetersiz değil mi? Evet. Fidan üretimi yeter. Oradan başladık. Önemli bir takım dostlarımıza telkinimizle sağ olsunlar bu işin üretimine giriştiler. Tülmen köyünde üretim var şu anda harıl harıl. Onun haricinde zeytinin işlenmesine yönelik yine bazı dostlarımız zeytini işliyorlar. Evet. Bunun yanı sıra zeytinin pazarlanması, yani şu anda Urfa'da bir marka yok hala. Yok maalesef. Zeytinin ana vatanında markamız yok. Evet. Burada da iş adamlarına, girişimcilere, müteşebbise iş düşüyor. Bunun haricinde bürokratlarımıza, siyasi erkeğe çok büyük görevler düşüyor. Yani bu alanların çoğaltılması, özellikle kıraç araziler, dağlık taşlık bütün yerlerin mesela tek tek dağları, Fatik dağları, bu Akabe mevkiindeki Toki ile Akçakale arasındaki kalan o üçgende komple kayalık. Yani gerçekten bürokratlara çok iş düştüğüne ben katılıyorum. Bakabilirsiniz 99 yılından önceki zeytin ağacı sayısı ve 99 yılından sonraki zeytin ağacı sayısının ne kadar farklı olduğunu görebilirsiniz. Bunlardan biri de acizane benim il müdürlüğündeki dönemde yaptığım çalışmalarla şey olmuştu. Bu Cumhuriyet Parkı'nın hemen yanına bir fidan kurduk, bahçe meyve fidanlığı oluşturduk. Orada zeytinin olabildiğini göstermek için özellikle zeytin, badem ve bir de Alıç ve Trabzon hurması yerleştirdik. Yani bürokratlar bize ancak öncülük yapabilir. Yoksa biz bahçecilik yapıp ondan bir kar bekleyebilme şeyinde değiliz. Tabii. Şimdi araştırmadaki şu andaki kadrolar da çok nezih insanlardan oluşuyor. Bildiğim kadarıyla onlar da kendilerine düşeni yapıyorlar diye ben biliyorum. Bu tür elini taşın altına koyanlardan Allah razı olsun diyelim biz. Evet. Yani biz o zaman işte bir dostumuz
zeytin bahçesi kuracaktı. İlla Urfa zeytini Evet. olsun diyordu. Bu arada onu da söyleyelim. Urfa zeytin türleri rakipsizdir. Yani Türkiye çapında Evet. zeytin türlerimiz var. Bunlar da marka yapamadık. Yani marka şehir Sayın Bakanımızın deyimiyle Evet. ama bunu pazarlayamıyoruz. Burada da halka herkese iş düşüyor. Bu vesileyle ben değerli zeytin dostlarına, doğa dostlarına, yönetmen arkadaşımızdan da rica edersek bir irtibat mail adresi de verelim. Evet. Bizimle temasa geçebilirler. Herkes bir şey yapmak isteyebilir. Ve herkesin yapabileceği bir şey vardır. Geçen Evet. size mesela bir küçük örnek vereyim. Kıymetli bir dostumuz devlet hastanesinde hizmetli. Evet. Müstahdem sadece. Yani bir rütbesi yok, bir makam mevkii yok. Evet. Ama zeytin dostu bizimle birlikte. Ona da zeytin fidanı verdik. Hastaneye ben dikeceğim dedi. Yani zeytin ağaçlarını dikti. Zeytin ağacının enteresan tabii bizim eski kitaplarımızda veya eskimeyen kitaplarımızda geçen şeyleri de var. Çok enteresandır. Evet. Her biri bir araştırma konusu. Yani manevi bazı değerlerinin olduğu. Kur'an-ı Kerim'de geçen Kur'an-ı Kerim'de zaten 6-7 defa Evet, geçen bir bitki, mübarek bir evet, ağaç. Zaten Sayın Bakanımız da belediye reisliği sırasında Kutsal Ağaç Zeytin platformu üyesiydi kendisi de. Dolayısıyla beklentimiz fazla. Dediğiniz gibi hani birkaç yılda bir bazı yıldızlar nadiren Evet. bir araya gelir, bir takım yıldız oluşturur. Hakikaten şu anda köşe başlarında çok kıymetli arkadaşlarımız var. Evet. Yani bunların el birliğiyle yine kamu bilinçlenmesiyle paralel eşgüdümlü çok güzel şeyler yapılabileceğini düşünüyoruz. Benim geçen yaptığım acizane ufak bir hesap, kaba bir hesap yaptım. Bu hızla gidersek inşallah ve maşallah diyelim. İnşallah. Yani hakikaten bu hızla gidilirse Urfa'yı Türkiye'de zeytinde bir numara yapma şeyimiz hayal değil. İnşallah. Dünyada da Türkiye'yi zeytinde bir numara yapmak hayal değil. Evet. Yani şu anda 4. sırada falanız herhalde. Suriye bile bizden bir üstteydi. O mesafeleri hızla aşıyoruz. Yani umutluyuz. Yapacak İnşallah. çok şey var. Şunu da belirtelim. O sözümde yarım kaldı demin. İşte o Urfa zeytiniyle Evet. dikeceğim diyen arkadaş için araştırdık. Buradan Nizip'e kadar araştırdık fidancıları. Ancak 1000 tane bulunabildi. Bir de şu anda piyasada buradan da üreticileri, girişimcileri de uyaralım. Bu konuda da çok büyük spekülasyonlar var. En nadide bir tür olan Nizip yağlık çeşidimiz için delice dediğimiz onun yabani formları. Evet. Dikenli işte 15 yıl sonra farkına varıyorsunuz. Büyük bir maddi kayıp oluyor, yıkım oluyor. Bunu tesis edenler için. Nizip yağlığın işte sahtesi, delicesi dediğimiz türler piyasada. Ve bunun hepsi toplamı 1000 adet falan zeytin bulabildik. Onun üzerine bazı arkadaşlarımızı üretime yönlendirmeye karar verdik. Şu anda hamdolsun 10 binlerce zeytin fidanı üretiliyor. Her çeşitten. Yine zeytin platformunun tescilli için çalıştığı çeşitlerimiz var. Urfa'ya has hala isimlendirilmemiş, tesmiye edilmemiş çeşitlerimiz var. Mesela bunlardan biri Şen Ocak zeytini. Evet. Onun da ilginç bir öyküsü vardır. Buradan tekrar selamlarımızı gönderiyoruz. İhsan hocamızın babasından ta kalma, dedesinden belki kalma çok yaşlı zeytin ağaçları vardı. Evet. İmara denk gelince işte imar kurbanı olacak diye bahçesinden sökmüş, evinin bahçesine dikmiş. Karaköprü'deki evler de imara kurban gidince oradan da söküp tarlaya dikmiş. Pamuk bitkilerinin ortasına dikmiş. Sırf yani zeytin sevgisiyle tabii yapılabilecek bir iş bu. Şimdi ondan biz numuneler aldık. Hakikaten çok üstün vasıflara haiz. Böyle bir zeytin yok. Hem kök tutma oranı, hem meyve iriliği, yağ oranı gibi böyle üstün vasıflara haiz. Bunun gibi biz
birkaç çeşidimiz daha olduğunu tahmin ediyoruz. Bunlara el atılması gerekiyor. Bu arada imar ve tahliye derken hemen buradan İbrahim Halil Mutlu kardeşimizi de sevgiyle selamlayalım. Kendisinin de duyarlılığıyla geçen yıl imara kurban gelecek 450 civarında ağaç vardı. Evet. Onları Cumhuriyet Parkı'na diktik. Yaklaşık 200-300 yaşında belki ağaçlar. Cumhuriyet Parkı'ndan geçenler o etraf çevresinde onu görebilirler. Evet. Çok güzel bir çalışma oldu. Yani bütün halkımızı bu konuda tabii duyarlılığa çağırıyoruz. Bizimle irtibata geçebilirler. Dediğim gibi herkesin de yapabileceği bir şey vardır. Evet. Böyle. Peki o büyük ağaçları söküp başka bir yere dikerken nelerden faydalanıyorsunuz? Yani Evet, onu da çok özür diliyorum. Size de teşekkür ediyorum hatırlattığınız için. Belediyenin çok büyük katkıları oldu. Halilye Belediye'mizin. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. Onların araçlarıyla oldu. Biz sadece organizasyonu sağladık. organizasyonunu. Yani belediyemiz de bu konuda bilinçlendi hamdolsun. Yani bizim önerimiz şu. Mesela Antalya'da nasıl palmiye ağaçları Antalya'nın maskotu, sembolü olduysa zeytin de Urfa'nın, Göbekli Tepe'nin sembolü olabilir. Çünkü hala işte tarihin sıfır noktası diyoruz. Nun olduğu yerden zeytin işleme araç gereçleri çıkıyor hala. Dolayısıyla bu konuda belediyeden de biraz daha çalışma bekliyoruz. Yani zeytinyağının, zeytinciliğin gelişmesiyle bu tepsi tava kültürümüzden de koparız inşallah. Evet. Daha yeni, daha değişik damak zevklerine doğru. Margarin yağdan inşallah kurtuluruz. Kurtuluruz. Bu zeytin ağaçları kaç yılda meyveye yatıyor? İşte sizin de malumunuzdur. Yani 4-5 yılda yatanlar var, 8 yılda yatanlar var. İlk 2-3 yılda meyve verenler var. Yani fıstık gibi değil. Fıstık çok emek sabır Türüne ve çeşidine göre değişiyor. Değişiyor. Verim şey. Evet. Yani bağcılıkla kombine edilebilir. Aşılamaya gerek var mı? Yani çoğu aşısız çeşit. Genelde anacın özelliğini taşıyabiliyor bildiğim kadarıyla. Çok doğru. Mesela domat gibi işte çok nadide birkaç spesifik tür var. Onun dışında bizim platformdaki arkadaşların ürettiği zeytinlerin tamamı aşısız. Yani vejetatif aksamdan alınan parçalarla çoğalabiliyorlar. Yani üretimi de kolay. Ne denir? Kanaatkar bir bitki. Yani çok bakım istemeyen, kanaatkar bir bitki. Dayanıklı, hastalıklara olağanüstü dayanıklı. Sulanabiliyor. Çok kuru koşullarda yaşayabiliyor. Yani bence benim tahminim fıstıktan daha kuraklığa dayanıklı bir... Fıstık biraz daha galiba dayanıklı. Öyle mi? Daha kanaatkar. Ama tabii zeytindeki verim bambaşka. Evet. Yani hem nitelik hem nicelik açısından. Yani dediğim gibi yapraklarda yem bitkisi oluyor. Fıstıkla mukayese edilmeyecek. Siz bahçeci değilsiniz ama belki şey yaparsınız diye soruyorum. Yöremizde zeytinle ilgili hastalıklar var mı? Belirli... Hamdolsun o konuda büyük avantaj sahibi Urfa. Yani İspanya'da şu anda bütün ağaçlar, o büyük şeyler sökülüyor. Vertisilyumdan dolayı. Fakat Urfa'da hamdolsun öyle bir şey yok. Yani yaygın bir veba gibi böyle bir yaygın bir şey yok. Tek tük görülen ufak tefek şeyler dışında Urfa toprakları hamdolsun problemsiz o konuda. Yani bir de öyle bir durum var. Şimdi bir ilaçlama masrafı da yok. Tabii. Onu vurgulamak için yani İspanya'da dünya lideri İspanya, İtalya. Şu anda bütün affedersiniz. Bütün ağaçlar şu anda sökülüyor. Ve Türkiye tek rakibi dünyada. Yine böyle işte mert yöntemlerle Türkiye'yi alt edemeyince
bir takım ayak oyunlarıyla, diplomatik yollarla Türkiye'nin önünü tıkamaya çalışılıyor. Bir ara yasaklanması Evet, ile evet. ilgili bir çalışma. Yani o hala gündemde. Evet. Yani bunu birkaç yoldan yapıyorlar. Desteklemeden çıkardılar Tabii bildiğim kadarıyla. şu anda bazı desteklemeler var ama yetersiz. Evet. Yani Yo, orman bahçe kurumunda zeytine Evet. destek veriyorlar mı? yeterince destek yok. Vermiyorlar, Yani değil mi? pamuktaki Evet. rekabet edebilir bir Evet. pamukla desteği yok maalesef. Sarı sertifika handikapı var. Evet. Mavi sertifikaya veriliyor, işte sarı sertifikaya az bir şey veriliyor falan. Yani bu bürokratik engellerin aşılması lazım. Onun haricinde zeytinle ilgili bir problemimiz yok ve işte İspanya'ya onu anlatıyordum. Yani rekabet edebilmek için Evet. Türkiye'de zeytin alanlarının kısıtlanması, mevcut zeytin Evet. ağaçlarının kesilmesi için sürekli gündeme getiriyorlar. Yani orman ağacı vasfından çıkarıldı bir ara galiba. Yine çıkmış şu anda. Yani. Şu anda çıkmış Evet, değil mi? değil. Evet. Yani Orman Müdürlüğü mesela zeytin ağacı dikmiyor. Evet. Orman ağacı değil deyip. Değil diyor. Halbuki çok önemli bir biyolojik konstrüksiyon malzemesi yani rekreasyon alanları içinde. Bunun gibi şeylerle ve kota getirilmeye çalışılıyor. Yani bunu da şu anda şimdiden ihbar ediyorum. Türkiye'ye kota getirecekler Avrupa Birliği mülazasıyla. İşte Türkiye'de belirli bir sayıda dikilmesi, çoğaltılmaması için. Evet. Onun için biz Zeytin Platformu'nun bir kuruluş amacı da o. O kotalar dayatılmadan mümkün olduğunca ki inşallah hiçbir zaman tahakkuk etmez İnşallah. onlar. Mümkün olduğunca zeytin bahçelerinin çoğaltılması, dağ taşın zeytin yapılması çabasındayız, görüşündeyiz. Bir de tabii zeytin hiçbir şeyle rakip değil. Yani biz hem Alternatifi yok yani. Tabii yani bir de şöyle biz hem felsefesiyle hani hem fıstık hem zeytin. Yani fıstıkları sökelim işte Yok. şey yapalım zeytin ekelim demiyoruz. Evet. Kıraç alanlara zeytin ekelim diyoruz. Evet. Yani bu çok masum ve haklı bir taleptir. Bu talebimiz inşallah makes bulacak. Bu konuda ciddi bir bilinçlenme var. Doğa dostlarının da bu konuda aktif katkılarını bekliyoruz. Bir araya gelebiliriz, neler yapabiliriz, konuşabiliriz. Bizim tabii bu arada Tarımsal Strateji Enstitüsü Ben adı altında. onu soracağım. Evet. Tarımsal Strateji Enstitüsü kurulması ile ilgili bazı çalışmalar yap. Bunlar hangi aşamada, neyi düşünerek böyle bir şeye giriştiniz? Bu tamamen depolitize, siyasetin dışında bir oluşum Rüstem Bey. Yani Türkiye'de işte think tank'ler var, Batı'da çok sayıda var. Tarım konusunda bir think tank oluşturalım. Türk tarımı, Urfa çiftçisi için neler yapılabilir, nasıl yeni koridorlar açılabilir, işte problemler nasıl aşılır diye. Hakikaten bu konuda çok yetkin, çok değerli arkadaşlarımız var. Demin sizin de ifade ettiğiniz gibi. Bunlarla bir araya geldik, kafa kafaya verdik. Böyle bir oluşum da var hamdolsun. Tamamen Urfa çiftçisinin menfaatleri doğrultusunda hizmet eden bir oluşum, bir kuruluş. Bu konuda emeği geçen herkesin katkılarını bekliyoruz. Dediğim gibi bu tamamen depolitize bir oluşum. Her görüşten, her inançtan arkadaşımız buna katkıda bulunabilir. Bir araya gelebiliriz. Çünkü bu kent hepimizin. Aynı havayı soluyoruz. Hepimizin ortak paydası bazı şeyler. Yani kötülükler, çevre düşmanı şeyler örgütlü bir şekilde tüketicinin, vatandaşın üzerine gelirken iyi insanlar da, akil insanlar da bir araya gelmek zorunda. Yoksa bu örgütlü güçlere yenilmiş olacağız. Peki herhangi bir yeriniz var mı? İnsanlar size nasıl ulaşabilir? Fikirleri olanlar bu konuda. Yani yönetmen arkadaşımız alttan bizim mail adresimize verebilir. Bu konuda kooperatifleşme gibi bir teşebbüsümüz var. Oluşumlar var. Yani aslında Şanlıurfa'nın en büyük aslında sivil toplum kuruluşuyuz. Henüz
yani tecessüm etmemiş resmiyet açısından ama Evet. bu noktada bayağı yaygın bir taban buldu çalışmalarımız. Önümüzdeki günlerde bunları da göreceğiz. Yani işte Duru TV sağ olsun kapılarını açıyor bize. Duru TV bu konuda kamuoyunu bilinçlendirebilir. Bir başka arkadaşımız başka bir şey yapar. Ben zeytinyağı üretmek istiyorum diyebilir. Bir başka arkadaşımız marka olmak isteyebilir. Evet. Girişimcileri bir araya getiririz. Yani böyle bir el birliğiyle bir örgütsel sinerji oluşturarak tahmin ediyorum Türk tarımına, Urfa çiftçisine çok büyük katkılarımız olabilir. Geçenlerde üniversitede Ziraat Fakültesi'nde bir grup basın mensubunu davet etmişler. Onlardan biri de bendim. Evet. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar zeytine yönelik, özellikle yağın ve işlenmesine yönelik. Evet. Bence oranın daha fazla tanıtılması gerekir diye ben düşünüyorum. Evet. Ebru Hoca'nın bu konuda, Evet. Ebru Sakar Hocamızın Evet. çok kıymetli çalışmaları var, gayretleri var daha önemlisi. Çok değerli öğrencileri var bizim de Evet. meslektaşlarımız. Yani herkes bir ucundan tutuyor işin. Bunu biz mutlulukla izliyoruz. Evet. Tabii dediğiniz gibi arttırılması gerekiyor oranın kapasitesinin hem nitelik hem nicelik açısından. Bu da sanayi ve üniversite işbirliğiyle olur ancak. Yani orada Ebru Hoca ve herhangi bir hocamızın ancak belirli bir enerjisi olabilir. Yani Sanayi, üniversite işbirliğiyle çok büyük işler yapılabilir. Fakat bu konuda da doğrusu Harran Üniversitesi'nden vizyon eksikliği görüyoruz. Yani Evet. ben Ebru Hoca'da da görüyorum. Ben defalarca programa kendisini davet etmeme rağmen gelmedi. Şimdi de telefonumu açmıyor. O da ayrı bir konu. Yani böyle güzel bir yatırım yapmışlar. Böyle güzel Evet. bir işe kalkmışlar. Ama bunu tanıtıp bunu halka duyurmaktan nedense imtina ediyorlar. Ben onu anlamış değilim. İmtina demeyelim de Rüstem Bey, tabii çok haklısınız. Bulunduğumuz yerden öyle görünüyor. Ama inanın yani ben oradaki akademisyen arkadaşlarımın çok gayretkeş olduğunu biliyorum. Ama işte üniversite dediğimiz olay Urfa'da maalesef yani ne diyelim, orada da çok sayıda dostlarımız var. Urfa için yetersiz kalıyor. Yani Urfa'ya ayak uyduramıyor. Evet. Vatandaş üniversitenin çok önünde. Sivil toplum Evet. kuruluşları şu anda üniversitenin çok önünde. Medyamız üniversitenin çok önünde. Yani üniversitenin halbuki bunların her birisine liderlik etmesi gerekiyor. Evet. Onların da o gayretli akademisyen arkadaşlarımızın da gayretlerini üniversite bürokrasisi kısıtlıyor, sınırlıyor. Yani onu aşamıyorsunuz. Olay yok. Bakın Ziraat Fakültesi dekanı 2 defa programa çıktı. Ve ikincisi kendi isteğiyle, kendinden talep geldi. Rektör Bey 2 defa çıktı. İkincisini Rektör Bey kendi talep etti. Ama mahiyetindeki öğretim görevlileri, tabii ben hepsini kastetmiyorum. Çok değerli insanlar var, çok değerli akademisyen arkadaşlarımız var. Ama bazıları ise yaptıklarını Urfa'nın da olduğu gibi, yani nasıl turizmimizi satamıyorsak, Evet. her şeyimiz var, havamız var, tarihimiz var, yani kilisemiz var, camimiz var, havramız var, Her türlü kültürel zenginliğimiz var. Ama nasıl biz pazarlayamıyorsak, üniversitede yaptıklarını ve çalışmalarını biraz da pazarlayamıyor gibi geliyor bana. Evet. Yani Tabii yoksa bu bir şeyler üniversitenin yapıyorlar. Kuruluşundan itibaren böyle bir zihinsel gelişime kapalı, ön yargılı, dogmaların güdümünde böyle bir Evet. yapısı var maalesef. Yani kabuğunu kıramadı Harran Üniversitesi. Evet. Ben 17 yıl orada hizmet verdim bahsettiğim gibi. Yani bizden çok sonra kurulan üniversiteler aldı yürüdü. Evet. Harran Üniversitesi hala aynı yerde. Yani sıralamalarda çok altta. Görünmeyen gayri resmi sıralamalarda dünya sonuncusu. Yani Maalesef. hiçbir üniversite için iş ilanlarında Harran Üniversitesi mezunları hariç diye bir ifade ben dünyada rastlamadım. Evet. Bu da maalesef bizi üzen konularda haklı çıkartıyor. Yani yeni bir vizyonla Harran Üniversitesi'nin ele alınması lazım, revize edilmesi lazım. O da ayrı bir Yani
ızdırabımız. Bence bir tek Harran Üniversitesi değil, Urfa'nın yeniden bir şeye atılması kurumlar, lazım. evet, Bakın çok ben doğru. 83 veya 84 yılında Batman'a gitmiştim. O zaman askerdim, asteğmendim. Bir görev nedeniyle gitmiştim. Küçük bir köydü. Yani görüntü itibariyle. Bu pazar, geçen cumartesi gittim. Sayın Meral Akşener'in oraya gelmesi nedeniyle. Ben Batman'ı tanıyamadım. Evet. Yani Urfa'daki insanların gidip Batman'ı görmesini tavsiye ediyorum. Batman'ı gördükleri zaman gelen belediye reislerimizin ne kadar az çalıştığının farkına varacaklar. Batman, Kızıltepe Yani değil mi? ben inan hayret ettim. Evet. Harika caddeler, harika yapılar, her şeyle mükemmel bir şehirleşme. Evet, evet. Yani insanlarımız Eskişehir, Kayseri değil, artık Batman'ı gitsin görsün, oraya örnek versinler. Biz geçen diye. sağlık sorunundan dolayı Diyarbakır'a gitmek zorunda Evet. kaldık. Yani sağlıkta, ekonomide her hususta maalesef işte Urfa'nın kurumları bahsettiğiniz gibi Urfa'yı taşıyamıyor. Tabii Urfa sahipsiz değil. Urfa'da çok hamiyetperver insanlar var. Var tabii, var tabii. Buradan hepsine selam olsun. Tabii var. Yani bizim gibi bu işe kafa yoran, bir şeylerin derdini içinde hisseden çok sayıda insanlar var. Evet. Mesela hemen sosyal medyadan hatırıma geldi diye söyleyeyim. Urfa Çalışma Grubu, işte bizim Zeytin Platformu. Evet. Çok sayıda kuruluş var bu konuda. Problem galiba biraz irtibatsızlık. Çünkü Evet. yıkıcı insanlar örgütlü bir şekilde ama iyiler birbirinden habersiz, birbirinden kopuk, organizasyonsuzluk var. Evet. Bu vesileyle sizin gibi duyarlı medya organları sayesinde inşallah onlarla da bir araya İnşallah. gelinir. İnşallah. Bu örgütsel sinerjiyle ben Urfa'da başarılamayacak iş olmadığını düşünüyorum acizane. Yani yine ismini söylemekte bir mahsur yok. Sıtkaloğlu gibi bir her dalda çırpınan bir insanımız var. Evet. Ama buna rağmen birçok şeyimiz eksik kalıyor. Yani ben inanıyorum iyiler bir araya geldikleri gün kötülere çok şeyler yapılabileceğini göstereceğiz. İşte iş o şeyi iyileri bir araya getirebilmekte. Evet. Bence bu da daha çok ilin mülki amirlerine ve belediye reisine düşen bir şey. Büyük roller var. Yani büyük rol. Çünkü en nihayet her şey gelip maddiyata ve imkana dayanıyor. Aslında maddiyattan da ziyade Rüstem Bey, yani organizasyon. Yani işte Yani Urfa'da para da var, iş gücü de var, bilgi de var aslında. Buranın irfanı ben iddia ediyorum Türkiye'nin hiçbir şehrinde yok. evet. Yani ufak bir örnek vereyim, sözünüzü kestim. Mesela Ankara'da ben dolaştım, derici diye bir çarşısı yok, dericiler yok. Evet. Kültüründe yok. Ama Urfa ona kat ve kat küçük bir şehir. Bakırcılar yok. Bakırcılar yok Ankara'da mesela ama Evet. Urfa'da kültüründe var. Yani derici var mesela, bakırcı var. Yani şairin abisi var değil mi? Evet. Yani buranın irfanı, ilmi, münbit topraklar. Yani Yazmacılarımız var. evet. Yani bu konuda Türkiye'nin hiçbir şehrinin boy ölçüşemeyeceği bir potansiyelimiz var. Evet. Yani o ekonomik kısmı işin belki en sonlarda muhakkak katkısı vardır, payı vardır. Ama burada eksik olan organizasyon. Evet. Yani hamiyetperver çok insanımız var Şanlıurfa'da. Bir şeylerin derdini içinde hisseden hakikaten. Yani sokaktaki, dolmuştaki insanla bile konuşsanız değil mi? Evet. Yani çevre illerden şimdi isim vermeyelim, pek öyle değil yani. Bakıyorsunuz adam işte 8-5 mesaisi işte veya evinden işine, tarlasında. Ama Urfa'da hakikaten ciddi bir duyarlı bir devingen bir toplum, dinamik bir toplum ve hızlı büyüyen bir şehir değil mi? Evet. Diyarbakır geçeceği söyleniyor. İnşallah. Tabii bu irfan kısmı için düşünsel boyutu, bunu halledersek, yani bir de şöyle bir şey var Rüstem Bey. Yani insanlar zannediyor ki bir şehirdeki zenginlik, maddi zenginlik artınca veya ilim, fen
bilim, teknik, teknoloji gelişirse o şehir gelişir zannediliyor. Evet. Aslında bir şehirde sosyal bilimlerde, sosyal konularda gelişim olunca o şehir gelişiyor. Şimdi Mesela Rönesans'ı yaptı Avrupa. Evet. Ondan sonra fabrikalarını kurdu değil ben mi? Urfa'da bir atlı spor kulübü kurma Evet. çalışmamız oldu. O zaman belirli Sayın Valim Nurit Oktan, şu anda Evet. İYİ Parti milletvekili, Evet. çağırmış, talepte bulunmuştu. Sağ olsun önümüzü de açmıştı ama Evet. o zamanki sivil toplum örgütlerinde ve bazı yerlerde olan insanlar önümüzü tıkadılar. Biri Evet. beni aradı, dedi ki ya Rüstem Bey, sen Urfa Atlı Spor Kulübü kurmaya çalışıyor musun? Doğrudur dedim. Dedi ya Çok harika bir ha. Ben ilk defa duyuyorum. kurup da ne yapacaksın dedi. Orada içki içecekler, sen dindar bir insansın, bilmem şunu yapacaklar, bunu yapacaklar. Ben ona şunu söyledim. Dedim bakın, Urfa artık milyonların içinde barındığı büyük bir şehir. Biz Urfa'ya affedersiniz pavyonun da en güzelini kurmakla mükellefiz. Caminin de en büyüğünü yapmakla mükellefiz. Pavyon konusunda hemfikir değilim. Yani örnek Evet. Söz müsaade. yani böyle en uç örnekleri vermek Evet, evet. açısından Evet. söyledim. Niye dedi? Dedim ki ya, bakın ben şu anda bir hastalık geçiriyorum. Kemoterapi alıyorum. Gittiğimde doktorum habire takvime bir şeyler çiziyor. Geçmiş olsun. Evet. Niye doktorum dedim ya, yani Urfa'da ne buldun? Urfalı değildi. Çok iyi bir insandı. Kulakları çınlasın. Çok iyi bir doktordu. Dedi ki ya Rüstem Bey, ben de doktorum, hanımım da doktor. Çok da iyi kazanıyoruz. Fakat Urfa'da yiyecek bir yer bulamıyoruz dedi ya. Yani mesaimiz bittikten sonra Bir sosyal faaliyet. çocuklarımı alıp götürebilecek bir yerim yok. Onun için günüm dolsun da bir an önce buradan çekeyim, başka batıdaki başka illere gideyim diye şey yapıyorum. Evet. Dolayısıyla insanlarımızın bakış açısının bu olması lazım Çok doğru. bence. Yani Evet. o örnekler, en uç örnekleri Evet, verdim, evet, anladım. dikkati çekim diye. Evet, evet. Yani bir Urfa'da bir atlı spor Bu kulübü harika bir fikir. niye olmasın? Bu vesileyle bunu da seslendirelim Yani- Rüstem Bey. Yani şimdi New York'ta Central Park'a gittiğinizde hala faytonlar var. Evet. Yani şimdi turistler geldiğinde bu pis Renault'lara mı bindirmek iyi, Yani faytonla mı dolaştırsak? İşte Değil mi? projelerimizde onlar vardı mesela. Alternatif yollar açılması lazım. Diyordum ki kurursak tabii orada at da besleyeceğiz. Bu Evet. şeyi devam ettirelim. Mesela gelen turistlere günübirlik at kiralayalım. Binsin, Evet. ovayı gezsin, diğer Evet. yerleri gezsin. Moğolistan'ın mesela Evet. başkentinde insan nüfusundan fazla at sayısı Yani var. böyle fakat maalesef dar çerçeveyle bakan insanlar Evet, tarafından Evet. engellendi. O Vali Bey de tayini çıkıp gidince bir daha kimseye ulaşamadık. Şeyi kurduk ama, kulübü Evet. kurduk ama ne yerimiz var, ne herhangi bir etkinliğimiz var. Kağıt üzerinde. Bunu tekrar konuşmak lazım, Evet. düşünmek lazım. Yani o taassup konusuna da ben çok kısa değinmem lazım. Evet. O önemli hakikaten. Şimdi bir bağnazlık olayı birçok şeyde önümüze çıkıyor. Şöyle, yani mesela işte şarap yapılır diye Evet. üzümcülüğü bitirirdiler. Evet. Yani şimdi 36 üzüm çeşidine bizim kurum, benim çalışmakta olduğum Evet. GAP Tarımsal Araştırma Kurumu gün yüzüne çıkardı. İşte Evet. çiloreş, çilorut, azezi, tahannevi dediğimiz Evet. o üzüm Harika çeşitleri, üzümler onlar bunlar. kaybolmuştu. Sıfırdan gün yüzüne çıkarıldı. Hala kaybolma tehlikesi var. Şimdi bir kural var diyor, mutlak bir hayır mevhum bir şerre feda edilmez. Evet. Yani yılda bir iki tane intihar eden çıkıyor diye Boğaz Köprüsü'nü trafiğe mi Evet. kapatalım? Evet. Değil mi? Evet. Evet. Yani dolayısıyla o konuları aşmak lazım. Tekrar ama bu konuda hakikaten bir fikir jimnastiği yapmak lazım. Evet. At konusu Urfa'nın o da kadim markalarından biri. Evet. Yani çocukların, şimdi engelli çocukların rehabilitasyonunda da kullanılıyor atlar. Onun stratejik yönü de var. Evet. Yani bütün O aslında zaman Fakı Baba belediye Evet. reisiydi. Ben Fakı Baba'yla da görüşmüştüm. O da sıcak bakmamıştı. Yani onu da Allah Allah. söyleyeyim parantez içinde. Evet, evet. Yani- Yani belki şimdi tekrar gündeme gelinirse, getirilirse değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Evet. Yani farklı bir fikir buradan biraz farklı bir konuda zihinleri dinlendirelim diye seslendirmiş oldum. Yani Türk milletinin aslında
iki konudan soyutladılar. At ve silah. Evet. Türk milletiyle özdeşleştirilmiş, asla ayrı düşünülemeyecek iki konu. Yani gidiyorsunuz işte Amerika'da marketten bile silah alınırken Evet. şu anda bizde çok büyük şeyleri var. Yine at konusu dediğim gibi alternatif yollar yapılması gerekirken Evet. atlar için trafiği kilitliyor diye atları kaldırdık. Evet. Yani ya hep yahitçi zeka, aslında o konuların tekrar işte bu tarımsal think tank Evet. çerçevesinde bunları tekrar hayata geçirmek lazım. İnşallah önümüzdeki günlerde İnşallah. tekrar bir araya geliriz. Bunları da hasbihal ederiz. İnşallah. Şimdi sayın misafirim, vakit oldukça hızlı geçiyor. Evet. Programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Toplu son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz özellikle zeytin olmak kaydıyla neler söylemek istersiniz? Evet. Yani dediğim gibi çok münbit bir ağaç, çok verimli bir ağaç. Maddi ve manevi sıhhi, yani psikosomatik rahatsızlıkların tedavisinde de kullanılıyor alternatif tıpta. Bunların incelenmesi lazım. O yüzden mümkün mertebe çevrenize en azından Evet. evinizin bahçesine, hatta Antalya'da ben otellerde görüyorum, dev saksılarda 200 yaşında zeytin besliyorlar, yetiştiriyorlar değil mi? Evet. Siz de görmüşsünüzdür. Tabii tabii. Her yerde yetiştirilebilecek tıpkı bonsai gibi bir yapısı da var. Ona da uygun bir yapısı var. Ufacık bir kanaatkar toprakta Belediyeler yetişiyor. parklara bile ekebilirler Evet. aslında. Yani hiç bir karış toprağı olmayan bir vatandaşımız bile balkonuna ekebilir, Evet. dikebilir. Zeytin dikmesini tavsiye ediyoruz. Buradan ona da selam gönderdim Mustafa Kahya beyefendiye. Bu 15 Temmuz İmam Hatip Lisesi'nin müdürüdür. Evet. Kendisi oraya diktiği zeytin ağaçlarıyla, ki yani kısıtlı sayıda şeyin bahçesine Okulun dikmiş. bahçesine. Okulun bahçesine Evet. kuluçam yerine zeytin dikmiş. Öğrencilerin, yatılı kalan öğrencilerin bir yıllık kahvaltılık zeytin ihtiyacını karşıladığını söyledi. Evet, doğru. Bu muazzam bir şey. Bunu ben yaygınlaştırılmasını tavsiye ediyorum. Ve bu konuda fikirsel, düşünsel, her türlü katkıda bulunacak duyarlı, doğa dostu izleyicilerimize bizimle irtibata geçmelerini temenni ediyorum, Evet. istiyorum. Sizlere de tekrar teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Bu programların da çok büyük katkısı, önemi vardır. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ben size teşekkür ederim buraya kadar vakit ayırıp geldiğiniz için. Gerek Duru TV ekip olarak gerek ben Rüstem Coşkun olarak Urfa'ya ve bölgemize en küçük bir faydası olacak her türlü projede sizlerle birlikteyiz. Elimizden gelen her türlü imkanı sizlere sunmaya hazırız. Sağ olun, var olun. Bundan emin olabilirsiniz. Eksik Başka olun. programlarda sizlerle ve başka doğa dostlarıyla bir arada olmak İnşallah. dileğiyle ben de size teşekkür ediyorum. Sayın izleyiciler, Bir Suyun Sesi programının tekrar sonuna geldik. Programımız bu akşam saat 12'den sonra, bir de çarşamba günü yarın yine 12'den sonra paketten yayın yapılacaktır. Bu izlemeyenlerin veya kaçıranların o saatlerde izlemesi dileğiyle hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler diliyorum.